Bonswar e byenveni pour swiv bilten pour sa Lendi le 3 Out. Annou vwar bann gran tit sa bilten. Se demen ki en komite pou zwenn pour konmans revwar bann laplikasyon e ka GOP bann travayer etranze ki aktyelman pa Sesel e ki anvi retournen. Progranm Seed Capital i ekspekte rekonmans donn bann grant apartir mwan prosen. Minister Lagrikiltir i lans de kanpanny nasyonal pour ankouraz bann fanmir konsonm omwen en porsyon manze ki zot in prodwi zot menm. Rezilta en letid ki Lenstiti Devlopman pour Petit Anfans, ICD, in fer lannen pase i montre ki mazorite zanfan ki vey kot en lakour in pare pour antre dan lakres. En komite pou zwenn demen pour konmans revwar bann laplikasyon e ka GOP bann travayer etranze ki pa dan pei e ki anvi retourn Sesel. Minister Lanplwa ek Imigrasyon in dir sa apremidi ler zot ti pe donn leksplikasyon lo en desizyon Konsey Minis pour cancel tou GOP travayer etranze ki pa dan pei an se moman. Sa pou permet plis Seselwa benefisye avek en lanplwa permanan dan bann sekter ki normalman in dominen par travayer etranze. Statistik Minister Lanplwa i montre ki ver Zen a Zilyet sa lannen, akoz sitiasyon COVID, i annan plis travayer Seselwa ki san en lanplwa. Ki fer ki konpare avek avan, i annan bokou plis travayer ki plas travay pour zot. Statistics pour Zen e Zilyet 2020. 365 dimoun ki ti'n anrezistre pour rod en lanplwa avek lazans lanplwa prive e 396 avek mon minister. 4403 dimoun ki'n anrezistre lo URS e pe rod en lanplwa. 370 Seselwa in ganny fer redundant. Sete Merkredi pase ki Konsey Minis ti deside ki pou termin permi travayer etranze ki pa dan pei an se moman. Ziska prezan, i annan 296 anplwayer ki'n fer demann pour gard zot travayer. An tou, i annan 1165 travayer etranze ki pa dan pei, ladan 270 sorti dan sekter tourizm e 365 dan konstriksyon, parmi lezot sekter. Sa desizyon pa pou afekte permi travayer dan serten sekter kle ou travayer spesyalize. Dan Immigration Decree, i annan GOP, Gainful Occupation Permits, apre i annan Exemption Certificate, sa bann dimoun ki travay ek lanbasad avek gouvernman. Nou pa'n revoke sa bout, non. Nou revoke GOP for the private sector. OK? Apre i annan ITZ Certificate, sa i bann dimoun ki travay dan offshore. Mon oule fer kler ki sa desizyon pour revoke GOP i pa aplik pour travayer dan lendistri medikal, lagrikiltir ek lapes. An prenan kont zot lenportans pour sa moman ki nou pei osi byen ki lemonn antye pe pas ladan. Kot i konsern nouvo GOP, pour bann nouvo demann ki bann biznes i kapab annan, tou biznes, san eksepsyon, pou bezwen fer zot demann avek Departman Lanplwa. Pour bann ki annan zot COE, nou pe demann zot pour atas en kopi avek zot laplikasyon pour fer keksoz al pli vit. Me pour fer remarke ki laplikasyon i pour lemoman selman ganny konsidere dan serten sitiasyon spesifik. Sa i par legzanp, dan sirkonstans ki sa biznes i enplike dan en proze oubyen servis ki ganny konsidere konman priyorite nasyonal. Se en komite ki pou an plas ziska Desanm sa lannen ki pou aprezan pran bann desizyon lo bann demann pour GOP. Tou laplikasyon pou bezwen ganny adrese a Sekreter Prensipal pour Lanplwa. Sa komite pou enkli en reprezantan Departman Lanplwa, Imigrasyon, Minister Lantreprenarya, de reprezantan anplwayer, en reprezantan travayer e lakonpannyen SETS. I pou ganny chair par sa reprezantan sorti kot Departman Lantreprenarya. Zot pou analiz sak laplikasyon baze lo serten kriter ki'n ganny vwar dan zot TOR, tel ki dimoun ki pe rod en lanplwa pour sa bann pozisyon lo marse lanplwa, si sa fonksyon i an priyorite pour pei an se moman, nivo aktivite dan sa sekter oubyen lendistri, e fer rekomandasyon avek minister. Minister pou apre sa donn son desizyon an prenan kont rekomandasyon sa komite. Minister Lanplwa pe demann travayer Seselwa pour sezi sa loportinite e montre ki zot kapab fer sa bann travay. Skim Seed Capital i ekspekte apartir mwan prosen rekomans donn bann grant bann pti lantrepriz ki fek komanse. Sa i en sonm pa plis ki 50 000 roupi pour ed sa bann biznes kapab ganny en komansman. Sekreter Prensipal pour Lendistri ek Devlopman Lantreprenarya, Angélique Antagne, dir ki an se moman i ankor annan en pti pe plis ki 3 milyon roupi ki kapab ganny servi pour sa skim. Skim Seed Capital ti lanse an 2017 e depi sa in benefisye anviron 300 biznes avek en don pa plis ki 50 000 roupi konman en komansman pour bann biznes lokal. Sa i bann biznes ki fek komanse e ki annan pa plis ki 36 mwan depi ki in anrezistre. An Mars sa lannen, sa skim ti aret asiste bann biznes apre ki gouvernman ti bezwen revwar bidze sa lannen an vi pandemik COVID-19. Me apartir Septanm, bann biznes ki enterese pour ganny asiste avek sa skim pou kapab fer zot laplikasyon online pour sa lasistans. Nou'n kontakte Minister Finans e zot in enform nou ki sa larzan pour sa skim i ankor la e i reste 3 milyon, en pti pe plis ki 3 milyon roupi ki kapab benefisye 60 aplikan. Alors nou'n vwar li neseser pour nou ouver sa skim, me avek serten lamannman. An tou, i annan kat lamannman anba sa skim ki bann aplikan pou bezwen respekte. E pour ogmant sans ki sa aplikan i kalifye pour sa don, aplikan pou bezwen donn tou detay lo son biznes ki sa form laplikasyon i demande. Komite pou annan drwa limit bann laplikasyon ki zot war i repetitif. Akoz nou vwar pour dir i annan bokou dimoun ki kontan al dan netwaye, dan fer snack. Alors nou pou donn sans sa bann laplikasyon vin pli divers. Nou pe ankouraz diversifikasyon. E si komite i war pour dir enn pe vin tro popiler oubyen tro repetitif, i pou annan drwa limit baze lo bann sif ki'n ganny fer oparavan. Nou pou nepli aksepte laplikasyon papye. Laplikasyon pou ganny fer online, pou annan en online portal ki pou ganny devlope e pou pare le 1 Septanm, pour ki tou dimoun i a kapab apply online. E sa pou ofer led bann dimoun ki pa familye avek sa sistenm e bann ki napa internet kot zot lakaz. Me selman dimoun, bann aplikan pou bezwen book en appointment avek en zofisye ESA pour ki kapab ganny sa led avek ESA pour ranpli sa form online. E sa i pou evite ki annan en gro nonm dimoun ki vin kot ESA pandan sa letan pour fer laplikasyon, akoz nou pe ouver laplikasyon pour zis en mwan selman, apre nou pou fermen, pour donn komite ankor en mwan pour assess sa bann laplikasyon e apre i ava al kot Minister Finans pour fer peyman. Parey zot konnen, dan letan, dan finisyon lannen, Finans i bizi avek peyman, alors nou pa anvi ki i met en presyon lo Finans an term peyman. Bon, katriyenm lamannman, i annan pour fer avek sa biznes li menm, ki mannyer i kapab prouv avek komite, ki mannyer i pou opere dan sa sitiasyon ki nou apel nouvo normal. Savedir sa pou vin en paramet kot komite pou assess sa endividi son laplikasyon lo la. So sa i vreman enportan, ler i pou apply pour seed capital, i bezwen dir dan son loperasyon ki mannyer i pe adopte bann loperasyon ki familye, ki Departman Lasante pe demande. Bann biznes, par egzanp, ki son reveni i plis ki 2 milyon roupi par an, e bann biznes, par egzanp, car hire, wholesale, retail, e biznes prodiksyon lalkol, pa kalifye pour sa skim. Minister responsab pour Lagrikiltir pe relans kanpanny Sak Lakour en Zarden, en kanpanny ki ti konmanse 24 an pase. En keksoz ki pou diferan sa fwa si, i ki sa minister pe angaz bann lekol dan sak distrik dan en lot kanpanny Sak Lekol en Zarden. Sa i avek bi pour ed bann zanfan devlop lanvi pour plante e ankouraz zot fanmir pour fer parey. Plizyer fanmir pe deza plant zot prop manze. Sa i plis kot bann lakour ki annan en zarden. Me la minister responsab pour Lagrikiltir pe ankouraz tou lakour, menm bann ki zot lespas i limite, pour annan zot prop zarden manze. I pa fer premye fwa ki sa minister pe ankouraz dimoun pour plante. An 1996, i ti lans sa kanpanny Sak Lakour en Zarden, me i pa ti dire. E la, apre 24 an, sa minister pe reanmenn sa kanpanny, pa selman kot bann lakour, me i pe osi akonpanny li avek en dezyenm kanpanny, Sak Lekol en Zarden, dan tou lekol segonder, lo Mahé, Praslin ek La Digue. Lekol segonder ki nou, nou pou asiste an fabrikan bann striktir neseser, partikilyerman enn sa bann kouvertir avek son bann fasilite neseser, i kapab prodwi bann plant neseser, partikilyerman plan legim, e met a dispozisyon bann lakour o nivo sak distrik pour en pti sonm. E sa se lekol pou determinen. E sa i anmenn en kantite benefis pour lekol, parski si nou fer avek lekol, se pour nou kapab ensit marmay anmenn lide osi evantyelman kot lakour. Premye lekol ki pou pran par dan sa kanpanny i lekol primer Perseverance ver lafen sa mwan. Minister responsab pour lagrikiltir pou donn zot bann legren pour plante. Si bann dimoun dan kominote ti a kontan lezot plan, apard bann ki lekol in vann zot, i annan lezot opsyon kot sant resers minister. Me zot pa pou kapab plant bann plan ki vin gro, akoz i napa bokou lespas pour plante kot bann lakaz Perseverance e omwen lanmwatye i bann flat. Bann zofisye lagrikiltir pou donn bann zabitan konsey lo koman pour plante ek serten materyo pour konmans zot zarden. Sa tim, non selman ki donn konsey, me i kapab osi ofer konstaman en serten nivo formasyon pour donn dimoun konesans ki mannyer, ki fason pour fer li meyer. Nou pou bezwen rod en bon pe later, stok en later, nou le ki par egzanp ladministrasyon distrik i kapab idantifye pour nou landrwa kot nou pou met sa later. Koumsa, sak lakour ki kapab partisipe, e si nou konmans ek en 50 dan konmansman, e sa fodre nou fer sa idantifikasyon lekel sa bann lakour, i kapab mont en pti bed, ben, i a vini dan later ki nou mete, konman en pe fimye, i kapab form son bed, la osi pandan formasyon, ki mannyer nou pou mont son bed, nou a donn en lendikasyon ki mannyer i formen. Resaman, lorganizasyon ki promouvwar bann madanm, WASO, ti lans en proze dan distrik Bel Air avek menm tenm, Sak lakour en zarden. Msye Moustache i dir zot pare pour travay avek WASO ek lezot lorganizasyon pour fer sir ki sa fwa si, sa kanpanny Sak lakour en zarden i vin en reisit. Nou, nou ti a swete ki nou kapab pase sa, donn zot kontinyelman, donn zot materyo, pour kapab pas sa letan ki zot finansman i permet zot. Setadir asire ki sa kanpanny o nivo distrik, la ou menm kot napa bann lorganizasyon non gouvernmantal pe travay, pour kapab kontinyen lontan menm apre ki zot finansman ti a permet zot. E donk, wi, i enportan. E se la kot, parey mon dir, sa kanpanny, sa fwa si, 24 an pli tar, i diferan avek sa enn ki nou ti lanse. Msye Moustache i dir ki pei pe pas dan en moman vreman difisil e lavenir i enserten. Alor, i vreman enportan pour sak lakour prodwi son prop manze. Lenstiti pour Devlopman Petite Enfance, IECD, i dir ki mazorite zanfan ki vey kot lakour in pare pour rantre dan lakres. Konsiltan Egbert Benstrong i dir ki omwen 60% zanfan ki'n partisip dan en resansman i kapab manipil e partisip dan bann aktivite ki zot ti ganny demande pour fer. Sa ti sorti dan en forum bomaten ki Minis pour Ledikasyon, Jeanne Siméon, ti osi asiste. Zanfan i aprann atraver zwe, pandan ki zot pe zwe, zot fer bokou dekouvert. Se dan sa fason ki bann dimoun kot IECD, Lenstiti pour Devlopman Petite Enfance, in fer sa resansman pour vwar konpetans bann zanfan ki vey kot lakour. Sa resansman in fer kot 46 dimoun ki vey zanfan lo Mahé, Praslin e La Digue. 178 zanfan in ganny evalye, 144 paran ti ganny kestyoner pour reponn. Sa i dezyenm resansman ki Lenstiti pour Devlopman Petite Enfance i fer pour evalye nivo e standar ki bann dimoun ki vey zanfan kot lakour pe donn bann zanfan. Kestyon pertinan, sete eski bann zanfan 3 a 4 an ki vey kot lakour ki'n ganny anrezistre avek IECD in pare pour al lakres? Konsiltan ki'n fer sa resers, Egbert Benstrong, i dir ki zot in devlop plizyer lenstriman pour kapab vwar e ranmas otan lenformasyon ki zot bezwen. E zot in sorti avek rezilta 60% letan ki zot in evalye 178 zanfan, ki 87 fiy e 91 garson. Se en pti pe lapros konpetans. Nou pa'n zis regarde pour dir zanfan in score, sepa, 80%, alor in pare. Non. Nou'n tant pour nou dekrir diferan nivo performans ki zot kapab fer. Par egzanp, lo nivo 1, zot kapab zis idantifye serten parti zot lekor, zot lanmen, zot nennen, zot zorey. E anmezir sa i progrese, zot kapab konmans asosye labous avek manze. E pli o nivo, zot konmans al en pti pe dan bann laspe pre matematik osi. Alor, si zot pe fonksyonn lo sa pli o nivo, la nou pe konmans dir pour dir be la, vwala, zot konmans pare pour zot al swiv bann progranm lakres ki pou build up lo sa progranm childminding. Parey nenport ki rezilta resers ki ou fer, ou pe evalye bann zanfan, i still annan en group, en poursantaz ki ankor, parey nou dir an Angle, pe lag behind. Mon krwar en bon kestyon ki ou'n demann mwan, akoz i vre, annan ler kekfwa nou annan tandans konmsi pour get bann ki'n aprann, ki'n konnen, etsetera. Me sa group osi tou ki ankor en pti pe an aryer, nou bezwen get zot de pre. Ki nou anvizaze fer, se asiz avek sa konsiltan pour nou get en pti pe bann zot rezilta en pe pli aprofon, get en pti pe bann areas kot zot in ganny difikilte, ok? E osi tou zwenn avek bann childminders pour nou regard en pti pe lo kote zot bann behavior, zot partisipasyon, enteraksyon. Zot napa okenn bann lezot issues avek zot devlopman e laprantisaz. E osi tou, i pou tou depan ki nou pou trouve, apre nou pou refer zot avek bann lotorite konsernen. Par egzanp, nou konnen kot English River Clinic, i annan en Early Childhood Centre laba kot i teste bann zanfan en pti pe pour gete bann ki annan difikilte, nou ava refer zot laba. E osi tou avek bann lezot servis ki annan available an liny avek zot bann difikilte. Touzour dapre sa resansman, Lenstiti pour Devlopman Petite Enfance i dekouver ki mwayennaz bann dimoun ki vey zanfan kot lakour i 48 an e pli vye 61 an. Letan nou pe regard an mwayenn 48 an, 48 an pe al lo 50 an, ki vedir pour dir zot laz osi pe konmans al en pti pe anler. So, sa va byen si pli zenn sa va join servis. E an menm tan osi, sa laz mwayenn, mon pe dir 48, 50 an, i en siny ki zot matir, zot annan leksperyans, e zot kapab fer en diferans dan delivre sa bann progranm. Apepre en senkantenn dimoun ki vey zanfan kot lakour pe swiv formasyon pour anrezistre avek ICD. Tou travayer dan Caravel House ti bezwen evakye sa batiman bomaten apre ki ti'n annan en fo alert kont dife. Sa bann travayer ti ralye deor dan en pwen rankont dan car park avan retourn dan zot landrwa travay 2-3 minit pli tar. Dan sa batiman i annan travayer labank MCB, Biro Statistik Nasyonal, Fon Pansyon e Departman Teknolozi Lenformasyon ek Kominikasyon. Direkter labank MCB, Bernard Jackson, in dir sa lensidan ti arive ler en travayer ki ti pe fer travay maintenance dan en parti Caravel House ti par aksidan deklans alarm dife. Lakour Siprenm in ozordi rimann de lezot Seselwa an koneksyon avek sa ka trafik drog lo en yot. Sa de i zwenn senk lezot ki ti ganny arete le 29 mwan pase lo en yot dan zone économique exclusive Sesel pandan en loperasyon koordinen ant ANB, Sant Koordinasyon ki partaz lenformasyon, Air Force e gard lakot. Zot ti sezi en gran kantite sa ki zot sispekte i drog ilegal. Zot tou, zot pe rimann ziska le 14 Out kan zot pou repas ankour. Nou revwar bann gran tit avan kite. Se demen ki en komite pou zwenn pou konmans revwar bann laplikasyon e ka GOP bann travayer etranze ki aktyelman pa Sesel e ki anvi retournen. Progranm Seed Capital i ekspekte rekonmans donn bann grant apartir mwan prosen. Minister Lagrikiltir i lans de kanpanny nasyonal pou ankouraz bann fanmir konsonm omwen en porsyon manze ki zot in prodwi zot menm. Rezilta en letid ki Lenstiti Devlopman pour Petite Enfance, ICD, in fer lannen pase i montre ki mazorite zanfan ki vey kot en lakour in pare pou antre dan lakres. E se la osi kot sa bilten i terminen. Bonswar e mersi pour latansyon.